Oburuuru obu butakarangiriirwe, habandize kubaho okuteera empaka n'obutaikirizana n'ebirugire omu kubara oburuuru aha ntebe y'omuny'eishengyerokazi kuruga omu gomborora ya Nyakishenyi ahagati ya Betty Muzanira owa FDC hamwe na Winnie Matsiko owa NRM. Beitu ahu bahenderiire, Winnie Matsiko niwe arangiriirwe kuba asingire entebe egi. Tushangire ngu bagiihire aha polling station etasiiringire kandi ku baagihitsya aha collecting point twashanga ebyabaire aine aha rurafu na bimwe aha byabaire yaataire omu declaration form twashanga nibikira enamba y'abantu eteereire aha mwanya ogwo. Cannot nullify the polling station, I, I want to suggest that we nullify the whole sub-county. Secondly, secondly, if you have a box in the same sub-county which that is not assigned to any polling station, how do you say there is no case, gentlemen? So, in all fairness and without any bias, I want to propose that the person in charge of the elections takes a firm stand on the Nyakishenyi case and he handles it in the way the law requires. Thank you. Abantu batabukiire Wilber Tuhame obaire naateeza oburuuru omu gomborora ya Nyakishenyi ngu ashoboorore aha nshonga eya bokisi erimu oburuuru butainemu declaration forms kandi obwo bukyebeire. Beitu ku abaire atakagarukiremu, nikwo orikukurira eby'oburuuru omu disiturikiti ya Rukungiri Pius Ahimbisibwe kuragiira pooriisi ngu emukwate hamwe na mutaahi we David Byabashaija obaire naakorera Ihimbo Primary School polling station. If you feel you are not content with the results from Nyakishenyi, I'm not at all. listen, first listen. If you feel you are not content, you go to court. As simple as that. Abahagizi ba Fred Turyamuhweza batabukiire Returning Officer ahabw'okukyerererwa kurangirira ebirugire omu karuuru kwonka babaire batakwikirizibwa kuhika aha mwanya ogu babaire nibaza kurangiriraho oburuuru ekiretsireho akaimukyero kandi Poliisi ekateera amasasi kubataatanisa. So baatandika kurangira ekiraakurateho nibo baramanya. Bwanyima y'abantu kwenda kutabuka, orikukurira eby'oburuuru omu disiturikiti egi agyemesereziibwe kurangirira Winfred Matsiko nka MP omukyara ahabwa disiturikiti egi, Mugume Ronald Kaginda nka MP wa Rukungiri Municipality, Mary Paula Turyahikayo nka MP wa Rubabo hamwe na Fred Turyamuhweza nka MP wa Rujumbura. In accordance with the law, declare the total number of valid votes cast for each candidate as follows. Muhurizi Julius got 2,758. Muhwezi Katugugu Jim got 14,587. Tumuheirwe Fred Turyamuhweza got 16,859. Nimukazaare, nimukahangaare, Mukama abampeere omugisha, mwebare munonga bantu ba Ndago okunyiha omu g'abasheki. Turyamuhwezi akatandika kwetsimba ahari Jim Muhwezi kuruga omu mwaka gw'enkumi ibiri na mukaaga kandi aizire yaamusinga omu karuuru k'enkumi ibiri ikumi na mukaaga nikwo kumusingisa oburuuru 3600. Niinyenda kusiima memba wa paramenti owaahuumura emirimo y'obwa memba wa paramenti Honarebo Jim Muhwezi ahabw'okukora kampeyini nungi etarimu bwangane, etarimu kuhigana kandi akozire entunguuka nayebare beitu naitwe eki turikwetaaga n'okureeba ngu ebi abaire yaataho omu konsituwensi yaitu byayongyerwamu amaani. Winnie Matsiko akasinga Minisita Sezimba Guto omu ka primaries kandi agarukire yasinga Betty Muzanira owa FDC obwo arikwihayo oburuuru 5994. Amakuru aga gashakwa Stuart Twinomujuni.